Guys, aji pickle ekta na, ghor te handmade pickle banai ekta dikhabole ase de. Etu recipe last time ekbar banaisile, eman taste thakise. Eku bi dala nai de, meat khan. What, Nutrela and then bamboo shoot. Nutrela bijai rakhibi na, olai kena etu pura smash kuribi. And then bamboo shoot bi olop olop slice slice kuri kena, chutu chutu kuri kena na nahale etu. Pehla etu pani tu pura etu nikal do, phir isko. And then yate meat eku bi dala nai de, eku bi nai. Nai, nai ki dalibo, but phir bi sabji biya time te ekbar try kuri sabi. Kun kun try kuri saise etu? Moi enika toh etu para second time khai ase. Ena kuri kena pura try kuri etu fry kuribo. Fry karega ye. Etu na, what to say, ginger and garlic na, etu pura mixing kuri dibi. Etu first fry kuribo lagibo. Isko pehle fry karo. Sabji biya time te na, main tu Nutrela thaka para etu kitia dry hoi jabo. It tastes like a, you know, pork laga sabji nishina ase. I mean, pork laga pickle nishina ase. Aji morning para etu banai bo ase, moikhan bi aji toh. Nutrela and then bamboo shoot. Try kuri sabi. Sabji biya time te na pickle bishi bhal ase etu. Etia shuru kuri ase. Etu banai khatam hoi kena taste kuri sabo. So ginger aru etu garlic laga process tu khatam hoise. Etu duita first fry kuri kena ulai rakhibo lage etu. Sab sab ase. Pura dry. Ginger and etu garlic na, etu fry kuri kena etu ulai rakhi ase. Etia Nutrela ako etu kiba halibole. Nutrela ako etu enika round round etu halibole ase. Ye dalne wala. Etia Nutrela ako bamboo shoot laga process shuru. Bishi hoise na ki? Olop diktar na. It's okay na? Ab ye shuru ho raha hai. Thoda try karega isko. To guys, finally moi la katini, I mean chatini ho gaya. Pura try kuri dise. Look like a pork na, meat nishina, but meat nohoi de etu. Nutrela ko. Try kuri sabi de, hosa sabji biya time te na. Chatini etu bishi taste ase. Let me try. Thoda try karega. Wow. Try kuri sabi. Kun kun na try kuri saise. Khali bamboo shoot ako Nutrela toh. Taste tu bhal ase de. Boil sabji logo bi mangso khai thaka nishina hi khabole ase. Yate tu marcha dhali dia nai. This one's from my mom. Tai tu marcha dala nai. Ako etu bhuni moi jana de marcha, chili powder tu olop dhali ase. Yate bi olop taste kuri sabo. Acha. Etu bishi dry ase. Ye bahut dry hai. Oil nahi nai. Yate oil thoda zyada hai. Lekin it's okay. Yate marcha. Try kuri sabi de, sabi. It look like a pork na. Matlab, meat laga pickle nishina. Apni khan bi ekbar enia banai sabi. Nutrela ako etu bamboo shoot thakile tu.